Bawipa ṭha tuk ee. Kan van hom pah zongah ka chim zungzal. Calvary vailam le Jesuh Khrih thawngṭha hi um hlah seh law hika ram hi kan phan hnga lo. A vel thawng le a zaangfahnak in si. Cawisan tlak lo a kan cawisangtu Bawipa si. Miphun tampi kan Kawlram khan van cuan usih law van kir usih law miphun sang te kan ruahmi hna Kawl miphun hna milian ngan tathe mirum hna tampi nih hi bantuk ram ṭha hi phak an duh tuk. Heh visa an sok phaisa tampi in a lam an kawl cawk an timh. An caah Bawipa nih kotka a khar. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah cu kan kong hi kanmah te hmanh kan i chim khawh lo lio caan ah kan aiawh in kong chimtu kha Bawipa nih kan hmai ah a rak thlah hna i UNHCR hna lungthin ah Bawipa nih bia a chim i ram vawleicung ram vialte lak i ram ṭha bik a simi hna Norway ramdai bikmi Denmark te hna Europe ram ṭhatnak vialte Australia USA Canada Bawipa nih vawleicung khua zakip ram ṭha kip a kan culter i a kan phakter. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Mihi kong hi American in si a min kha ka van thei ti lo le minak miphun an si nu hna an ministry kha Kawlram ah khan an rak ra bal. 2000 2000 ah khan mang ka manh a ti. Mang ka manh i zinglei ah hrawng ah khin a si i cu ah cun Chin miphun caah thlacam tiah kum thum a thihnak kum thum a si cangmi kan pastor te nupa bak kha ka mang ah an ra ti. Cu nih cun Chin miphun caah thlacam tiah an hung ka chimh ti. Cucun kai ṭhang le ka hawikom kha Chin miphun cun thei hna maw tiah ka hal hna ti. Ahohmanh Chin miphun a theimi an um lo. Cu tikah cun internet dawr ah lut usih kan ti le internet dawr ah kan lut le Chin cu kan kawl le kan hmu bak lo ti. Kan hnabei kha dong tuk le chuak ko ne sih kan ti le kan chuah pah ah khin internet a hngaktu nu nih khan a spelling hna nan palh si hnga maw? A spelling hna van thleng hnik u a kan ti ti. Kha tikah khan kan kir ṭhan le C H E N in kan rak ṭial ti. Le E le I kha kan van thlen ciammam cu nan tuanbia cu computer in du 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 a van ti le hang thluahmah ko ti. Ṭhenkhat kha atu Chin state ah cun Mizoram ah ti India ram ah chungah Laimi hna nan ummi nan tuanbia kha computer cun kan van hmuh ti. Le nanmah miphun hi Pathian nih an thimmi hna miphun nan si ti kha a rak chim. Hallelujah. Nanmah kan in hmuh hna hlan ah hin nan caah kum thum thla kan cam cang ti. Le 2003 ah khan Rengkun an rak phan. Rengkun an rak phan i macu Rengkun an phak i airport an phak bak i vanlawng cung in an hong ṭum bak ah khan lampi ah an tonmi an ton hmasa bikmi kha Chin miphun na hngal maw na thei hna maw tiah an halmi kha Dr. Mung Tawng rak si ai. Thei e keimah hi Chin bak ka si tiah a ti. Chin miphun cu zeicahdah nan kawl hna zeidah nan herh tiah a hal hna tikah khan cuticun Bawipa nih Chin miphun hi ka thimmi hna miphun an si i anmah sinah hin ka timhpiakmi hna zeidah a si timi kha va hngalhter hna awk ding caah Bawipa nih a kan thlah i nan caah hin kum thum thla kan cam cang. Mungtawng nih cun amah chasa ai kalpi hna. Ai kalpi hna i video tep phel te khan i video an copy mi te kha Tawngci missionary ka tuan lio ah a si. Cu ahcun an rak put i an ka zohter ve i cucu thawngṭha cu ka ngai ve ka zoh ve. Le cu ah a timi cu zeidah a si tiah cun cu ka mang ah cun Chin miphun hna cah thla cam tiah ka ti i nan cah thla kan cam i Bawipa nih a kan chimhmi cu zeidah a si tiah cun nanmah Chin miphun hi Bawipa nih an thleimi hna Israel miphun hna bantukin Pathian nih an thleimi hna le an thimmi hna nan si ti. Atu ah ramcar ah Kawlram chungah a sifak bikmi a rocar bikmi Lairam ah nan ummi khi Pathian timhmi a si ti. Pathian nih plan a rak neih ti. Nan ram in zei lung man sung zong a chuak lo i thil man fak zong a chuak lo. Mah kha Bawipa nih a chuahter lomi si ti. Pathian timhmi si ti. Zeicahtiah cun nan ram chung khin thil tampi lungman sung le thil man fak hna tlanh awk tlak in thil tampi chuak seh law khi Kawl rawn in khin an hung kai tung la ti. An hung kai tung lai i an biaknak an zumhnak an van i ken lai ti. Cun an nunphung le an holh le an ca kha an van i kaipi lai ti. Nanmah miphun cu a zuangzam miphun nan si. Cucaah cun mah miphun nak mi mi miphun dang kha khi khi a ngaisang deuhmi kan ti la cu mizang holh in cun mizo holh cun macu miphun nan si caah Pathian nih nan tlau lai hi an sian hna lo caah amah caah an thleimi nan si hna caah miphun dang nih cawhmeh awk ṭhalo in cawhmeh awk duh awk lo in Bawipa nih an chiah hna ee. Asinain a ti atu ah cun vawlei khuazakip ah hin nan phan lai i ti miphun kip nih Chin ti miphun hi an hngalh cang lai i miphun kip nih nanmah holh nanmah ca hi an theih vemi le an hngalhmi a si lai i vawlei khuazakip nan cul lai ti kha a rak chim. Cuti i vision Pathian nih a rak pekmi hna cu 2000 lio a si. UN kotka biatak tein ai hon i khi a tomtom in ti ko si a bu bu bak in chungrap chungrap in an rak chuah kha cu 2003 in ai thok ko kha. Le kha hlan ah khan cun kuam in maw asiloah Malay in cikpak tein kutdang khiah tein an rak kal hna. A bu bu in UN kotka a van i on cu 2003 hnung lei in si. Kha hlan ah khan aw makha hnu ah khan a chimmi rak si seh law cu UN kotka ai on hnu ah si ti kan ti hnga i lunghrin awk a um hnga. Sihmanhsehlaw makha hlan pi khan Bawipa nih a rak chimter cang. Nanmah miphun hi vawlei khuazakip nan phan lai. Ram a ṭhatnak bik kha nan phan lai i miphun kip nih hngalhmi nan si lai. Cu tluk cun Bawipa nih khulrang tukin an cawi hna lai i mupi nih a fale hna a thla cungah ai khinh hna i ai zuampi hna bantukin nanmah cu an zuampi hna lai. Vawlei cung ram ṭha nan pha lai, khulrang tuk in Pathian nih an lehthal hna lai. Amah belte cu hihi i ralring u tiah ralrinnak a kan pek. Cucu zeidah a si tiah cun khulrang tuk in Pathian nih an lehthal hna i an cawisan hna tikah khan vawlei lawng te hi nan bih i an cawisangtu hna le mupi nih a thla cungah a fale ai khinh hna a zuampi hna bantukin an zuampitu hna Pathian kha nan philh sual a si ahcun khulrang tuk in sang tuk ah an hlorhtu hna Pathian nih hin khulrang in a rauh hlan ah a thuk bikmi ah an thlak ṭhan hna lai ti. Cucaah cun i ralring u. Nan hrampi hi ahodah a si hi philh hlah u. An cawisangtu hna hi ahodah a si ti kha philh hlah u. Ti kha ralrinnak a rak kan pek. Cu biakam cu nihin ni a tling. Vawlei khuazakip kan phan. Inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha Bawipa nih a kan pek. Israel mi hna kha Izipt saltannak chung in Pathian nih a chuahpi hna i Moses hmangin kum 40 chung ramcar ah a vaihpi hna. Cu ahcun Pathian nih Moses cu a chawnh i Moses sinah a chimmi cu kha first generation pawl cu an thi dih cang. A tangmi cu pahnih lawng an si. Joshua le Caleb lawng an si. Hi next generation, second generation pawl hi fel tein cah tak hna te. Fel tein chim hna. Zohkhih Nebo tlang ah kai lo hei cuan hmanh. A kaiter i khua cu a cawnhter. Kanaan ram cu a lang hei cuanh dih. Khi tluk in ai dawhmi khua le ram a hninghnomi khi cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si. Khi tluk i inn ṭha le lo ṭha, thingthei thawthaw an kheuhnak le an umnak hmun le hma khi hi mi hna hi ka pek hna lai. Khika i inn ṭhaṭha i ar ummi hna khi ka pawn chuah hna lai i anmah tu hi ro ah ka pek hna lai ti. Anmah tu hi ro ah ka pek hna lai i khika ram chungah khin hihi fel tein na chimh hna lai. Khi ram an phak tik le inn ṭha le lo ṭha chung i an um tikah fimnak thiamnak an cawn i a zik an phak te tikah ka ṭuanmi a si, ka thazaang man a si tiin an i phorhlaw sual nakhnga lo. An lungthli pil te zong in ka ṭuanmi ka hmuhmi a si, ka ṭuan man thazaang a si tiah an i phorhlaw sual nakhnga lo ralrin tein chim hna. Zeicaah an thazaang hrampi cu keimah ka si. Thluachuah a petu hna cu keimah ka si. Khi ram ah a phaktertu hna cu keimah ka si. Cucaah cun khika ram i an phak tikah khi inn ṭha le lo ṭha chung an um tikah keimah an ka philh nakhnga lo le rian ṭha an tlaih te tikah dirhmun sang an phak te tikah cutiang dirhmun a phaktertu hna keimah ka si kha an ka philh nakhnga lo ralring pe cia hna ti. Bawipa nih cuticun a hruai hna i Israel mi hna kha Kanaan ram chung an lut. Kanaan ram chung cu an lut i Bawipa nih a kamh hna bantukin inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha pek hna. Ah, inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha a pek hna i a cawisan hna. Sihmanhsehlaw an hruaitu hna Pathian a ṭihmi hna an van thi i duhsah huamsam tein an zumhnak a pial. An kiangkapmi hna nih khan an nunnak kha an dolh hna. An zumhnak duhsah huamsam in a pial cuahmah cang. An hrampi Pathian a si kha an philh cuahmah cang. A rak um ciami hna bantukin vawlei lawng kha an bih cang. Hakkauhnak lawng an tuak cang. Duhfahnak lawng an tuak cang. Cucaah cun Bawipa nih a thar tein a chimhhrin ṭhan hna i a kawh ṭhan hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun kannih zong hika ram ah hin kan phan i nanmah tu cu tucun lawng ka hong phak a si i nan dirhmun ka thei rih lo. Kanmah Australia zong kan pil cuahmah cang. Zumhnak ah kan tol cuahmah cang. Denmark ah ka rak phan i a lang in kan rak in chawnh hna ning bantuk nan rak si ti lo. Thlarau ram ah a hlan ah cun hika Monica nu le Monica pa le Sia Thawng Zam Thawng in kan van i hmuh hna le online ah Europe ram i a kalmi hna cu mi thluachuak khun an si tiah kan rak in ruah hna. Kan rak in hmuh hna. Sihmanhsehlaw nan sin kan hong phak taktak tikah Pathian nan thangṭhat ning le Bawipa he nan i pehtlaih ning caan a tlawm ning ka hmuh tikah Pathian nan halnak le Pathian mithmai nan kawlnak lungthin nan hoihnak a tlawm tuk cangmi le a zor chuk tuk cangmi ka hmuh tikah ka thlarau ngaih a chia ngai. Aw, profet hna hmang in kan miphun caah Bawipa nih a rak thlahmi hna hi atu hi kan phan cuahmah ko cang lo maw ti ka ruat. Le cucaah cun tuzan ah a thar ten i hrim ṭhan hna usih law Bawipa mithmai kawl ṭhan hna usih ti sawm kan duh hna. Kan hrampi ahodah a si ti kha kan philh sual a si ahcun dirhmun sang ah mi a hlorh khotu hi Pathian a si. Dirhmun sang hna kha dirhmun niam ah a ṭhum khotu lila kha kan Pathian a si. Cucaah cun kan hmai ah hin zohchun awk tampi an um hi. Cucaah cun kan nak in fimnak le thiamnak ah sang tukin hmai ah a rak kal cangmi hna kha Bawipa an philh cuahmah i nuhrin covo le anmah pumpak zalonnak fak tuk in an dawi caah atu an biakinn a lawng cuahmah cang. An dirhmun a tla cuahmah cang. Kannih nannih ram cu samnak pawl hmuh awk an tlawm ngai hi. Kannih ram hna cun samnak nih khi kan kan khuh tuk cang hna. Bank ah siseh, sizung ah siseh, dirhmun sang doctor a sangsang hna hi mi zeidah an si tiah cun minak kala le Lala pawl le Tiluk pawl an si deuh cang. Anmah Mirang tu cu atu an tla thluahmah ve. An biakinn ah ai pummi zong tarnu tarpa tete lawng si cang. Cun ṭhutdenh sang ah sizung le sianginn le cun bank hei ti bantuk ah lutlai dirhmun a tlaimi hna hi Asian ram in a rami lawng te an si cang. Zeicaah zalonnak tam tuk le sang tuk in a ruatmi hna paoh kha Pathian an philh cuahmah. Pathian an kaltak cuahmah. Pathian a kaltakmi hna paoh cu duhsah huamsam in an tla cuahmah. An tla cuahmah. Le cucaah cun nang le kei cu cawn awk, zoh awk Bawipa nih a kan pek caah cucu kan caah ralrin a kan petu siseh law tangah a tolh i a tlami si loin fek tein Bawipa ai tlaih zungzalmi si ko hna usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan sinah ka rak lut i Pathian ka van thangṭhat i ka lau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kain kan hla hruaitu hna ka ruah lo chi ka bar ti bak ka chuak. A mak khawh ning cu. Ka Monica pa nih van chim cang bantukin Dr. Iris a hlawh bak kan pulpit man ai za ti lo. Tang bak a hong tum i heh tiah utlak utlak per in a van per thluahmah kha. A mak kho tuk eh. Bawipa hmai ah cun mi hmete kan si. Hallelujah. Bawipa hmai ah mi hmete ka si ti ai hngalmi paoh hi Bawipa nih dirhmun sang a cawi chinchin hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun David cu Samuel pakhatnak a ngan paruk chung kan zoh si ahcun kan hmuh. Saul chan lio ah khan Saul nih cun Pathian kha upat pek ding hnga tluk in upat a pe lo. Thangṭhat ding hnga tluk in a thangṭhat lo. Cu tikah Saul nih cun Pathian a lawmhter lo i Saul hi ka mi Israel mi hna ca i hruaitu ding i chiti ka rak i thuk hi kai ngaihchih ti. Cucaah cun keimah ka lungthin a putu tuah tiah ka fialmi paoh eh tiah khulrang tein tuah duhnak lungthin a neimi mi pakhat ka hmuh cang ti. Samuel, na ki ah khan chiti i rawn law vang kal law chiti va ka thuk piak tuah ti. Ai thawh i Samuel nih cun a va kal i Jesse tefa hna chungin Bethlehem khua ah santlai lo bik cem te a simi sentir ter tein a ummi pahme nawn te kha a pa hmanh nih chiti thuk awk ding caah anih cu ai tlak lo tiah a hei hnon deuhmi pa te kha Pathian nih cun a lungthin kha a rak duh tuk. Hallelujah. A lungput kha a duh tuk. David cu phorhlawtnak lungthin a nei lo. Ruamkainak lungthin a nei lo. Mi nih an ka hmuh le mi nih an ka hmu lo ti hi a zohmi a si lo. Khuachung le ramtang a dirhmun hi ai thleng bak lo. A pa tu a khalhnak ah khan a pa nih a hmuh le a hmuh lo kha si lo, midang nih an hmuh le hmuh lo kha si lo. Ramtang ah, tuhmawng tang ah, ramcar ah, ramhring umnak hmun ah, horkuang ah a zawh pah le khoika hmun a phak zong ah a thonglawi te kha ai lak i sermi thil hmang in Pathian sunparnak khi a langhter i Bawipa cu a hlawi i a thangṭhat zungzal. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa mit nih a rak thlirh zungzal cu. Cucu Bawipa mit nih a rak thlirh zungzal tikah David a lungput nih khan Bawipa a lawmhter tuk. A lawmhter tuk. Cucaah cun Samuel va kal chiti va ka thuk piak. Samuel nih cun lenglei na zoh ve cu mu. Pumrua na zoh. A muisam in na zoh. Upacem Eliab kha van ra. Amah bak khi si lai. A pumrua ṭhat ning hi siangpahrang ṭuan dingah rumra nei tuk. Ai rem tuk amah bak khi si la a ti. A a thawl cu a ki cu a van i lak i a lu a chiti toih a van timh bak ah khan Pathian nih a van chawnh colhmi cu Samuel a si lo. Amah hi cu ka hlawt cangmi si ti. Hihi ka thimmi a si lo. Nannih minung nih cun lenglei hi nan zoh ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun chunglei ka zoh he ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian nih a duh bikmi hi lenglei i kan rumra a si lo. Lenglei i kan i dawhnak a si lo. Kan degree khi a si lo. A duhmi cu kan lungthin taktak in Pathian kan dawt hi duhmi si. Hallelujah. Kan lungthin taktak in amah kan dawt i mi hmuh ah a si lo, mi hmuh lo kha si lo in Bawipa nih a kan hmuh. Bawipa cu kan dawt timi lungthin in thil hme te kong zongah mi nih thangṭhat piak awkah hmuh piak lomi a si zongah cu dirhmun in zumhtlak tein dawtnak lungthin he amah rian a ṭuan i amah upatnak a pe i amah a hlam zungzalmi hna lungthin kha Bawipa nih a duh tukmi si. Hallelujah. Cu mi hna cawisan le cu mi hna dirhmun lehthal hi Pathian nih a thiam tuk. A duh tukmi zong si. Cucaah cun Samuel nih cun a van zoh i a si bak lai a ti lio ah khan Pathian nih no a si lo. Nanmah minung nih lenglei nan zoh ning bantuk le lenglei tahfung nan hman bantuk in kei nih ka hmang lo ti. Kei i ka tahfung cu a lungthin nih hin a ka daw maw daw lo. A lungthin nih hin upatnak a ka pe maw pe lo. A lungthin nih hin ka nawl ngaih duhnak lungthin a nei maw nei lo ti hi kei nih ka check deuhmi tu cu si ti. Kan Pathian hi lungthin a duh tuk. Zeicaah hi kan lungthin duhnak tel loin kan mipum hi khoika hmanh a phan kho lo. Kan lungthin duhnak tel loin biakinn ah pumhkhawmh ah kan ra kho lo. Kan lungthin nih duhnak a nei i kan lungthin a kalnak lawngah kan lung kan mipum hi a kal kho. Cucaah cun hi kan lungthin hi Pathian nih a duh tukmi a si i cu lungphun lungput le lungthin cu amah Pathian nih a duh caan ah a herh caan ah ai hman khawh dingmi le Pathian nih a sunparnak langhternak hnga ding caah rian ai fial khawhmi lungthin a si maw ti hi Pathian nih checkmi si. Saul tu cu lenglei ah a pumrua ṭha tuk. Khualak i ai chawh ah hin a liang can ah a chiah hna. Cu tluk cun a cuang. An background a ṭha tuk. A pa innchungkhar mi ṭhawngṭha sinum le sal he khua a sami an si. Khuachung ah zatlang lam ah zohchomi le ṭihzah upatmi an si. Asinatein a lungput nih Pathian a upat lo. A lungput nih Pathian nawlngeihnak nakin amah duhnak tlintertu kha ai timh deuhmi si. Cucaah cun Pathian nih Saul a rak hlawtnak a si. Sihmanhsehlaw David cu mi hmete a si i santlai lo te a si. A pa hmanh nih hin siangpahrang chiti thuk awkah ai tlak loin a ruahmi kawh awk le hlam awk hmanh i a ruah lomi sinatein Samuel nih cun pakhat hnu pakhat an hung chuak i hi deuh hi a ti, hi a si lo, hi deuh hi a ti a si lo. A donghnak ah minung pasarih tiang an chuak i pakhat hmanh Pathian nih thim hna lo. A ziah hme? Pathian nih Jesse tefa chung in innchungkhar in a ka ti ko ṭung. A ziah hi lawng hi man si an um ti maw? A pa nih pakhat a um rih. Amah cu khin tuu a khal i ramtang ah a um ko ti. A rannak in mi va thlah hna law va la u. Amah cu Pathian nih a thimmi cu si lai ti. An va lak i tuu a khalhnak le a pa still a conghnak le a khalhnak hmun in sentir ter tein an van ratpi i Samuel hmai ah cun an van chuah i cu bak ah cun Pathian nih a chawnh colhmi cu amah hi ka duhmi phun lungput a neimi cu si ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. A rel in ka rel ta lai. Kha lamkaltu a ngan 13. A hme 22. Amah cu a phuah hnu ah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Bawipa min thangṭhat ko seh. David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tiah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Pathian nih David a duh tuknak cu mi hihi tuah tiah a fial tikah fawizang tein eh tiah a cohlang kho colhmi le ai ot kho colh dingmi a simi a lungput kha Pathian caah ready a si i Pathian kha a dawt tuk i a duh tuk i Pathian caah zeitik caan paoh ah ready a si zungzalmi a lungput kha Bawipa nih a rak duh tukmi cu si. Cu David cu Pathian nih chiti a van thuk i chiti a thuk hnu ah caan saupi a rau rih. Kum 30 a si hnu lawng ah siangpahrang ṭhutdan ah a kai. Siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut bak ah David nih a hlam colhmi cu zeidah a si tiah cun Saul chan lio i an rak daithlanhmi Pathian kuang kha a hlam colh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Saul nih cun Philistine mi hna nih Eli tlangbawi Eli chan ah tlangbawi a fapa le hna Eli fapa le hna Hophni le Phinehas nih thurhnawm tuk in ningcang loin Pathian rian an rak ṭuan caah le Pathian kuang an rak zawnh caah Bawipa an cungah ai lawm lo i Philistine mi hna kut kha a ṭhawnter i an Pathian kuang Bawipa umpinak hmelchunhnak a simi an i uan tukmi kha Pathian nih Philistine mi hna kut ah a pek diam. Philistine ram kha caan zeimawzat a phan. Cu hnu ah cun an thlah ṭhan i Israel ram ah a phan ṭhan i Israel ram ah tlangbawi uh, hodah si kha a min hi ka van philh duak lengmang cu. Jonadab es lo. Tlangbawi pakhat inn ah ka hngalh tikah ka chim ṭhan te lai. Cuka inn ah cun kum 20 kheng te bak a um. Kum 20 bak a um i de, Saul nih cun cu chung vialte cu khoika hin dah Pathian kuang kha a um hnga i zeitindah an zohkhenh hnga ti hi a sual hlam bak lo. A lungthli pelte zong in a kawl bak lo, hlam bak lo. Zeicaah a lungthin nih khan Pathian a rak hal lo tuk. A lungthin nih Pathian a rak duh lo tuk. Sihmanhsehlaw David tu cu siangpahrang ṭhutdan i a van ṭhut bak ah khan a lungthin nih a hlam colhmi le a kawl colhmi cu kha Bawipa kuang kha khoika dah um hnga? Bawipa min thangṭhat ko seh. Kha Bawipa kuang kha khoika dah a um hnga ti kha a lungthin nih a hlam colh i kha an van dot hlat tikah cun kha cuka cun a um ko tiah an ti. Kha ra u sih. Cu Pathian kuang cu va la u sih. Saul chan lio ah kan rak daithlanh sual lai. Sihmanhsehlaw atu cu sual hlam cang u sih law Jerusalem ah luhpi u sih. Bawipa umpinak lo in cun kan kal kho lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun David nih Israel mipi cu a kawh hna i minung thong 30 bak a pumh hna. Thong 30 bak an chuak i a kalpi hna i Pathian kuang cu an va lak. Asinain a voikhatnak ah ai palhmi cu zeidah a si tiah cun Philistine mi hna nih khan Pathian kuang kha Israel ram i an rak khirh lio ah khan zeitindah an rak khirh tiah cun cawleng a tharmi te kha an ser. Cun zeitik hmanh ah ṭhabu khinh bal rih lomi cawpa an hmang lo, cawtum an hmang lo, cawpi, cawpi kha fasem a chang liomi hnuk a pe a cung dinh cuahmah mi cawpi kha an lak i ṭhabu cu an khinh. I Pathian kuang cu a cungah an khin i tlangbawi pahnih nih khan Uzziah le Ahio timi nih khan hnung le hmai in an zulh. Sihmanhsehlaw phuhri pakhat an van phak tikah ruahlo pin an cawleng kha ai lei le Pathian kuang kha tlak ai tim ai. Cu tlak ai timh tikah cun Uzziah nih khan tla sual lai kaw tiah Pathian kuang ka ven a tinak ah Pathian thinhunnak kha a cungah a tlung i cuka hmun ah cun a thi ti kha kan hmuh. A phur kho ti lo. Jerusalem ah a luhpi kho ti lo. Zeicaah? Philistine mi hna tu nih cun Pathian kuang kha cawleng in a thar tein an saih i an phurhter i minung nih hruai a hau bak lo. A chak merhtu le a hruaitu kha minung an thlah lo. Kan kalter lai i Hemes khua lei ah ding teumao tein cuka khua cu a va phakpi khawh a si ahcun hi kan pekchanhnak hi Pathian nih a kan cohlan piak a si tiah kan ruah lai an ti. Cucaah cun cu Pathian kuang cu cawpi cu an phurhter i bawpah lengmang in a hnung in a fano te nih khan a pi cu a bawt hnawh lengmang. Cu bu cun bawpah lengmang in a kal i cu caw bak cu ke ah siseh or ah siseh a pial bak lo. An timhpiaknak ram kha khua kha ding teumao tein a luhpi i a va phak khawh. Ha, annih nih cun cawleng in an zonh i an phakpi khawh. Sihmanhsehlaw David tu nih cun makhana style kha ai lak i cawleng thar te cu a saih ve i a khin ve i a phurhter ve. Asinain anih tu nih cun a timhpiaknak hmun, ai timhnak hmun a kheng kho ti lo. A phan kho ti lo. Lampi ah a tang. Aho inn ah dah a tan tiah cun Obededom timi Hit mipa inn ah a tang. Thla thum chung a tap. Zeicahdah David nih Pathian kuang cu a phurh khawh lo i Jerusalem ah a luhpi khawh lo? Philistine mi hna cu phung pekmi an si lo caah phung ning lo in an kal i an phurh i an i timhpiaknak hmun kha an phakpi khawh ko. An phakter khawh ko. Sihmanhsehlaw Israel mi hna amah miphun ca le amah ca i ai thleimi hna ca tu ah cun Pathian nih phung felte a rak serpiakmi hna um. Cucu zeidah a si tiah cun Pathian kuang cu a bing nan sih lai i Enri thing kha nan hrolh lai i patling nih Levi miphun a simi nih khan an liang in an zawnh lai ti si. An liang in an zawnh lai i an phurh lai. Khuakhat hnu khuakhat in riahthlam an riahbuk hmunkhat hnu hmunkhat in an i ṭhial paoh ah khan cu Levi phun a simi hna nih cun an liang in cu Pathian kuang cu an zawnh i hmai an sak tawn hna. Cu Pathian kuang zohchih in cun mipi kha an i thawn tawn i an thlambuk kha an riahbuk kha an rak i ṭhial tawn. Cucaah cun annih cu phung ṭha tein serpiakmi an si i phung ning loin Pathian timhpiakmi loin anmah ruah ning le miphun dang hna le ramdang mi hna style an i lak caah annih caah cun an hlawhchamnak rak si. An thihnak le an paamnak rak si. Cucaah cun langhter ka duhmi cu Ninnih a zumtu hna, Pathian nih ai thleimi hna, a Thiang Thlarau kan chungah a khumh cangmi hna cu kanmah duh paoh le midang nih an tuah cio ti ningin nung dingin Bawipa nih a kan timhpiakmi kan si lo. Amah caah ai thlei cangmi kan si caah amah duh ning in nung awk ding caah Bawipa nih a kan timhpiak i zulh awk phung kha a kan serpiakmi kan si. Cu a nawl ngeih in ai thim i a nawl ngeihnak he a tuah i a lam a zulmi hna paoh cu an i thoknak hi hmete si hna hmanh sehlaw an donghnak cu Bawipa nih mingan ah a ser hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun David cu a voikhatnak ah he a lam a thazaang dihlak in a siangpahrang puan bak kha ai phoih i lamhang ṭhia puan tlangbawi puan kha thuam kha ai hruk i Pathian kuang hmai ah cun a Pathian kuang a phurtu hna nih kar ruk an kar poah ah khin cawtum a thah i tuthau a thah i cawtum thau a thah i a thazaang dihlak le a nunnak dihlak in Bawipa cu a thangṭhat i. Hallelujah. Cuticun Bawipa cu a thangṭhat a thangṭhat i Pathian kuang cu Pathian nih phung a pek hna ning tein a van zawnh ṭhan tikah cun Jerusalem a luhpi khawh ti kan hmu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka van kir ta duak ṭhan lai. A ṭhipkhatnak i an lanhpi khawh lo lio ah khan aho inn ah dah a tan tiah cun Hit miphun a simi Obededom timi pa inn ah thla thum a tang. Cu Obededom tu nih cun a lungthin dihlak in Pathian dawtnak le upatnak in cu kuang cu a inn chung tang tein a zohkhenh. A innchung tang tein a lungthin dihlak le a ruahnak dihlak in Pathian kuang cu a upat i a rian a ṭuan i a zohkhenh tikah thla thum chung bak ah hin Pathian nih an innchungkhar hi a lehthal hna le khuachung ah thawng hong thangmi cu Obededom inn ah Pathian kuang a phak ri thawk in Pathian nih Obededom innchungkhar cu thluachuah a pek hna i a lam kip in thlaw an chuak ti kha khuachung mi nih tette an khaan. Pathian rianṭuan kan timi le Pathian biak kan timi hi lenglei mi hmuhnak ah zeitluk in thiam le zeitluk in dawh le zeitluk ṭha le zeitluk sau ti hi a biapimi si lo. A biapimi cu zei bantuk lungput in dah Pathian rian hi kan ṭuan i zei bantuk lungput in dah Pathian hi kan thangṭhat i zei bantuk lungput in dah a rian hi kan i khinh i kan kalpi timi tu hi Bawipa nih a chekmi si. Zei can a biapi lo. Khoika hmun a biapi lo. Zei bantuk sinak a biapi lo. A biapimi cu a lungthin dihlak in Pathian kha a daw i amah upatnak he a rian a ṭuanmi hna tu kha Bawipa nih cun a mit a thlirh hna i caan tawite chung ah hin khulrang tuk in mi a letthal khotu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun hika ram ah kan phan i ka han kan fanu Dr. Iris te hna a ṭapa te hna caan tawite chung kum zap nan phak cang. Kum 20. Kum 20 chungah mah tluk in an i lehthalmi te hna mi hmuh kut tongh bak si aw. Cucu Pathian timhmi si cu. Israel mi hna kha Moses hmang in a cahmi hna cu ka phunglam le ka nawlbia kha an pial tak lo i an kaa nih a chuahtak lo a si i ka lamzulh kha an i sehchih a si ahcun hi an pemnak ram ah hin a rak um ciami hna khulrang deuh in ka lehthal hna lai ti. Hallelujah. Thaw ka chuah hna lai i mi nih coihmi si loin mi a coihtu an si lai. Mi nih zohchukmi si loin zohchomi an si lai i Innpa chakthlang le an kong a theitu hna nih khan aziah me nizan naite ah pei an rak pem ko kha, nizan naite ah pei an hong um ko kha, zei kar man ah dah hi tluk hin an i lehthal manh ti kha an van in dothlat hna lai i ningcang lo hna in chawva an kawl hawl sual maw, ningcang lo hna in chaw an letthal sual maw, zeidah phaisa an hmuhnak hrampi hi si ti kha an van in dothlat hna tikah nan hrampi keimah ka si kha an hngalh lai i keimah ṭihnak chungin a pial i milem hmaiah a kunmi hna nih hin keimah hi Pathian hna Pathian, mi a letthal khotu Pathian, mi a sersiam khotu Pathian ka sinak hi an van hngalh lai i ka rian ṭuan ve duhnak lungthin an nei lai i keimah biak ve duhnak lungthin an nei lai. Cucu ka hmuitinh a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego hna kha mi ramdang ah ca an va cawng i siangpahrang pa nih ka inn chung tang i rian a ṭuan awk ding caah bawi phun hna le mileklak deuhmi hna kha Mipum ra ṭha deuh hna kha na thim hna lai i kan holh le kan ca hi kum thum chung an cawng lai ti. An course kha kum thum course si. Cu kum thum course cu an cawng lai i an course a dih tikah interview kan tuah hna lai ti. Cu tikah keimah nih a awngmi kha kan thim hna lai ka innchung tangah ka rian ṭuantu an si lai. Kum thum chung an holh an ca an cawng i asinatein thianghlim tein an pum hi an i thenh le an kiangkap ummi hna nih din le ei ah i sum loin an or chuak paoh le an lung chuak paoh kha a thaw paoh kha an ei an din i buh le sa le zuthaw le sathaw in an i cenh lio ah annih nih cun hi kan pum hrimhrim hi Bawipa cah kan thianter lai. Hallelujah. Hi kan pum hrimhrim hi Bawipa caah kan i thlei lai i kan thianter lai i thianghlim tein kan um lai. Na kan vei lo ahcun na kan zumh lo cun rak kan hneksak hmanh. Ni hra tein. Ni hra chungah hin kannih cu kan pum hi thianghlim tein kan i chia lai. Ni hra a tlin hnu ah cuai na kan thlai lai i cu hnu cun na biakhiahnak si te seh an ti. A thurhnawmmi ei le din paohpaoh an i sum dih. Zu le sa an i sum dih. Thianghlim tein an pum an hman tikah ti thiang an ding i a ngandammi tisik an hnah rawl an ei tikah Bawipa an ṭanhnak le an lungput zong kha Bawipa nih a hngalh caah an din eimi kha thluachuahnak a pek le an pum ah hin dawhnak a pek i hninhnonak a pek hna i buh le sa le zuthaw le sathaw an ai cetmi he hna an van zoh chih hna tikah khan a let hra in an ti vun ai dawh deuh ti si. Hngalhnak ah interview a van tuah hna i an hngalhnak an khuaruahnak kha an thluak a fim i ti. An rammi hna nakin a let hra in hngalhnak le theihnak ah an fim deuh ti si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu mi hna nih cun Pathian kha an dawt. Pathian kha an tlaihchan. Hi an taksa pum hrimhrim hi Bawipa caah an ti an pek i an lungthin in Bawipa an upat caah Bawipa nih a cawisan hna i ram chungah siangpahrang inn ah a lut chuakmi le bawi dirhmun ah Bawipa nih a cawisan hna. Kan Pathian a min thiang thangṭha seh. Ram tungvang a tahtu hi kan Pathian a si. Ramri a neitu hi Bawipa nak a si. Siangpahrang hna kha a duh le a cawi i a duh le a ṭhum khotu kan Pathian a si. Hi kan pemvaihnak ram ah hin amah kha miphun kan an ram neitu kan ti hna na tein zohhmanh Bawipa felnak le Bawipa dawtnak kha na lungthin nih nai seh chih a si ahcun caan rauh lo te ah hi mi hmuh kut tong in an ṭhu ko cang hi. Nanmah chung in milian ngan prime minister an chuak lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh? Cucu Pathian hmuitinh a si. Zumhnak ah a tlu cuahmah cangmi, hnung a tolh cuahmah cangmi hna kha tunmer ṭhan i anmah kha kan thluachuahnak hngarter i amah Pathian sin i kirter ṭhan ding kha Pathian hmuitinh a si. Cucu na tlolh sual i cucu kan tlolh sual i David nih a hramthawknak ah ai palh i Pathian phung le lam nih zeitindah Pathian kuang cu zawt awk a si, Pathian cu zeitindah a rian ṭuan awk a si ti kha dothlat hmasa loin an kiangkap hna nunning le style kha ai lak i cu an lam cu zulh in cawleng in Pathian kuang a phurh tikah ai timhpiak a tinhnak hmun Jerusalem a rak phakpi khawh lo kha. Cucaah cun kan kiangkap mi hna vawlei mi hna nunning bantuk hin nung ding in Bawipa nih nangmah le keimah hi ka hmun ah kan chiahmi kan si lo. An rak palhnak le nun an rak thiam lonak tu kha kanmah fimchimhtu ah i lakin cawnpiaktu ah i lakin Bawipa tu kha fek tein i tlaih i anmah tu nih kanmah hi hngarmi si ṭhan i kan Pathian sin kirnak lungthin nei kho ding in rawl bantukin sio rawl tar in tar awk ding caah Bawipa nih nangmah le keimah hi ram ah kan phun. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian hmuitinh, Pathian tinhpiakmi hi kan tlolh sual lo ding a biapi tuk. Cu Pathian hmuitinh kan hngalh khawh nakhnga le Pathian nih a kan timhpiakmi zeidah a si? Hika hmun ah hin Lairam in a van kan lak i a van kan phawi i hika hmun ah a hong kan tohnak le a hong kan phunnak a chan hi Hika hmun ah theipar chuahter awk ding caah a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan nuncan kan ziaza ah Khrih muisam a lang i Khrih ziaza a lang i tizu tampi kan chungin a chuah i mikip caah ei awk tlak in a thlummi thlum alnak a neimi nun kan sinak hmang in a mi hna a sin i kirter ṭhan awk ding caah Bawipa nih nangmah le keimah a kan cawisan cuahmah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Fek ten Bawipa rak tlaih ko. Amah a thangṭhattu hna cu Bawipa nih a hlorh ve zungzal hna. Amah a ṭanhtu hna cu Bawipa nih a ṭanh ve zungzal hna. Sual phawtu hna lak zongah Bawipa nih bia a kan chimpiak i thiam a kan cohtu Bawipa a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan ral hna hmanh hi Bawipa kan lei a ṭan ahcun kan hawikom ṭha le kan ca bawmtu ṭha Bawipa nih hman khawh hna. Minkini missionary ka ṭuan lio ah hin bu hmuting ṭhuat kan ti le tette ka khanmi voi tampi nan theih cang men lai i van nolh ta rih ka duhmi cu innchungkhar family pakhat kha thawngṭha kan chimh hna i an piangthar i tipilnak kan pek hna. Makha khuachung mi an hnah chuak i an rak kan report. An rak ka report i bu hmuting ṭhuat timi khayai a dui hmu pa sinah an rak ka report i atu Mahamiain lam khi a ṭhat ti lo caah atu Tawng Ruin Cawng lam in khin Mandalay kalnak lam an rak phoh lio khi si. Micu lam zoh awk ding caah cun a rak ra i macu ahcun ai tong ngai. Cu ahcun an rak ka report le an hong ka kawh le a ka hro. Nangmah cu zeiti ah dah na rat thawngṭha chim ah? Zei miphun Chin na miphun an um maw um hlah? Na biaknak hawi an um maw Khrihfa an um maw um hlah? Cuti si ahcun zarhkhat caan kan pek. Zarhkhat chungah na puan tom i tom law tlung. Ka vai chok lai i lam ka va zoh lai i ka rak kir ṭhan lai zarhkhat hnu ah. Cu i na rak ṭun rih lo a si ahcun ka nih ka pistol hin na hmu ko lo maw ti. Pistol cu a hnahram ah tihin ni a ka hronak. A thir bak khin ka thir ve ko, ka ṭih tuk. Cu ahcun zarhkhat cu a tling, ka tlung hlei lo. Miopaw ah meng 12 ke in lamkalnak ah lahkhah tho ah a thaizing ka va kal i ka va riak. Zan hnih ka va riak i ka hong tlung. Eh, zan thum ka va riak i ka hong tlung. Cu ahcun ka inn cu tawh dang a rak hrenh cang. Ka lut kho ti lo. Ka innpa nih khan an ra i cutin hei si cu na inn neitu kha bu hmu ting ṭhuat nih inn rak hlan hlah u law umnak a nei la lo le ṭhawl hau loin a kir ko lai tiah a ti hna caah na, na thilri vialte kha an chuah dih i U Caw Sing te chung nih an rak lak ee tiah an ka ti. Ka ngaih a chia tuk zeiti awk ka thei lo. Cuacun U Caw Sing te chung nih cun an hung ka lak i an inn ah cun khi an inn te khi an ka peh piak i rua khi mau khi an ceh an ceh i cu phara an phah a vam kha an ti a di an cih i cuka te ah cun inn an ka hlanh an ka umter. Zarhkhat cu a tling i a zarhkhat tlinnak cu an van ka kawh ṭhan. I ka kal la ka ti tang ka van ṭum bak ah khin Thiang Thlarau nih a ka chawnhmi cu va kir ta rih law zeitindah bia ka chim awk si timi na hngalh khawh nakhnga thla va cam. Pathian sinah bawmhnak va hal timi kha a ka chimh ko cu. Ka kai ṭhan i ka khup kai bil i thla ka cam. Cu ahcun Bible caang a ka pekmi cu keimah min ruangah biaceihnak zung ah bawi hna hmaiah an in chuahpi hna tik i taza an in cuai hna tikah zeidah ka chim awk a si tiah vai ruat cia hlah u ti. Lungrethei in va um hlah u. Zeicaah chim awk bia an petu hna cu Pathian a si lai. Ma cu Bible caang bak cu ka lung ah vuk tiah a hung i chim ko cu. Bible caang cu ka van kau le ka van rel bak le cu bak ahcun ka ṭihnak vialte ka thirnak vialte kha a tlau dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ralṭhatnak in ka khat i ṭhawnnak in ka khat colh. Ma cu nih cun a ka pemh tukmi cu zeidah a si tiah cun Peter te hna, Johan te hna, an rak tlaih hna i thawngṭha chim ruang i Paul te hna an rak tuk an rak velh hna hi thawngṭha hi hi pa kong hi chim ti hlah u Nan chim a si ahcun kan in thah hna lai, thong ah kan in thlak hna lai an ti zongah Peter nih a rak lehnak hna kha ka duh tukmi cu zeitin hme kan hna nih a theih komi le kan mit nih a hmuh komi cu chim lo cun kan um khawh rua hnga an ti. Hallelujah. Zeitin me chim lo cun kan um khawh rua hnga kan chim kho eh kan i sum kho bal la lo. Nan duh le hong kan tu deuh ko u. Nan duh le thong zong hong kan thla deuh ko u tiah ṭihnak pakhat hmanh nei lo in ralṭha tuk in Khrih caah tette ṭha an rak si khawhmi kha ka van pemh tuk. Khrih Thiang Thlarau nih umpi ah hin cun minung leikam i ṭihnak vialte ralchiatnak vialte zong hi an tla dih. Cucaah cun dawh Rom a ngam pariat chungah Pathian Thlarau cu sal i a kan kirpi ṭhantu ding kha si lo te. Ther lengmang le phang lengmang i kan rak nun ding ah khan a kan kirpi ṭhantu si lo. Hmailei tu ah a kan fontertu ding a si timi kha. Cu tikah cun ka vang kal i ṭihnak cu a lo dih i ka ral a ṭha tuk ṭhawnnak in ka khat. Innchung kotka ka van luh bak khin voidang a voi khatnak bantuk in kangmah a ka ti. Sayamah zong a ka ti duh bak lo. Kangmah a ka ti. A hmai ah hin rak ṭhu a ti. An rak khat dih cu. A hmai cem bak hin rak ṭhu a ka ti le a hmai cem ahcun a ka ṭhutter. Cu ahcun Ziah zarhkhat si lo maw kan chimhmi kha si. A tling maw tling. A ziah na tlum bal ne lo. Cucun bu hmu biachimnak nawl na ka pe hnga maw? Zeidah na chim lai? Kan hnung na hon ah khan Chin miphun ka hin umnak nawl nan nei lo. Siangkainak nawl nan nei lo na kan ti. Chin miphun hi hmapung ṭin ṭha te naingan ta kapia neimi kan si. Kan ram chungah hin fimnak thiamnak cawnnak nawl kan nei lo maw? Kan ram chungah hin kan pumpawcawmnak ruangah maw, fimthiamnak ruangah maw, kan khuasak tinhtuknak ruangah i ṭhialkamnak nawl kan nei lo maw? A pahnihnak ah Bata ci le yet ah Khrihfa biaknak he ai tel ve mi si caah zalong tein kan ram chungah hin kan zumhnak le kan biaknak hi dirpi nawl kan nei lo maw? Ma cu ka hal cu. Cun inn neitu le inn hlangtu karlak ah minung pahnih hnatlaknak tein inn hlannak le inn hlannak nawl umnak nawl kan nei lo maw? Ka inn neitu na rak ka ṭhawlter hna i atu hi lam cungah umnak nei loin ka um. Ma cu bia cu ka van chim thlu bak in a pistol te bak i ai kenmi bak kha a ṭhumh le kawngmah a ka timi kha sayama a ka ti. Cu bak ah cun kan hro lo e, kan ṭhawl lo e. Asinain a nawl in kan nawl. Hika hmun tu hi cu rak kan nawr piak hlah u tiah kan nawlmi si e. Ma cu bak ah cun a timi hna cu hi minu hi a kum a no ruangah siseh, nu a si ruangah siseh, rak zomhtaih in hna rak hnawh ti hlah u. A biaknak ah hin zalong tein a Pathian cu rak bia seh law. Mi zeihmanh nih hna rak hnawh ti hlah u. Bawmh a herhnak ah rak bawm u. Cu mi vialte cu a cah dih ko hna cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Langhter ka duhmi cu zeidah a si? Siangpahrang a lung a hak tukmi hna hmanh khi Bawipa kan cung i ai lawmh ahcun kan lei ṭangtu a Bawipa nih a hman khawh hna. Hallelujah. Amah thawng bak in cun Thana saya upa, upa cu an tling dih cu bawi vialte. Sianginn lei in, palik lei in, ralkap lei in, cucun khi sizung lei in an tling dih. Cucu fel tein a cah tak hna. Macu tlawmpal ah cun thla hnih thla thum a rauh ah Christmas ding ka si. Kum dang ah cun la speaker meih hmannak nawl nan nei lo in kan ti le Christmas hmanh zalong kan hmang kho lo. Macu kum bak ah cun sakhan hmupa nih khan sayamah zeidah kan bawmh khawh lai? Hika ram hmun cu crime a tam tuk nak hmun, nutlaih hrem a tam tuk, thahnawn a tam tuk. Cucaah cun puai nan tuah tikah din le ei in an ra sual lai i buaibainak um sual lai i ningcang lo zong an in tuah sual lai. Cucaah cun security kan in cawnghpiak lai na duh maw? Ka ti. Palik pawl bak cu an uniform he meithal he bak. Christmas kan tuah ahcun security in kan cawk ko. Hallelujah. Cu thil a tuahtu cu kan Pathian a si. Mi ram dang ah siseh, miphun dang hna lakah siseh, biaknak dang hna lak zong ah kan Pathian caah fel tein Pathian kha fek tein a lungthin taktak in a daw i amah ai bochanmi hna cu an vansan ni taktak ah a zuan hnawh zungzaltu hna kan Pathian si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun kan Pathian hi a fel tuk. Zumh awk a tlak i bochan awk a tlak tuk. Mi a deuh bal lomi Pathian a si. Kannih nih a caah thil hmete hi tiatte kan tuah khawhmi a let tam tuk in a karhter khotu kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah cun na kiangkap nih hin na lungthin hi in fir hlah seh. Na kiangkap nih hin na nunning hi in thleng hlah seh. Zeitindah kannih cu kan nun awk a si timi hi Pathian bia nih a kan cawnpiak ning tu siseh. Cu Pathian bia cu fek tein kan nun lam hruaitu ah i tlaih usih law. Cu Pathian bia cu kan nun lam hruaitu i kan i tlaih si cun kan ke caah mei inn a si. Hngalhnak a nei lomi hna fimnak a petu hna cu kan Pathian bia a si. Hallelujah. Amah ṭihnak ah hin hlawhtlinnak a tling. Amah upatnak ah hin mi a hlorh khotu Pathian a si. Cucaah cun David nih cun harsatnak phun zakip a ton lio caan ah a pu Saul nih a nupi pa Saul nih heh ti thah ding in a dawi i tuhmawng tangah ai thuh nawh lio caan lah le horkuang a zawh lio caan ah siseh lungkua kip ah ai thuh nawh i ahohmanh ti le rawl petu le chantu zong nei loin rawlṭam a tuar caan kha tam tuk. A retheih caan a ning a ṭih caan kha tam tuk. Sihmanhsehlaw cu lio caan zongah cun Bawipa kha a auh zungzal i Bawipa kha a sawm zungzal i Bawipa nih a umpinak kha a hngalhter i Salm 23 kha a phuah cu Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu si. Kan Pathian hi a kan vengtu. Horkuang lakah mui lakah kalnak lam kan hngalh lo lio ah kan ral hna nih hmuh awk ṭha lo in a kan thuptu hi kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. David cu a lungput hi a ṭha tuk le ai tinhmi hi a ṭha tuk le zei thil a hmuh hmanh ah hin negative in a hmu lo. Pathian hmuh ning in a hmuh peng. Pathian lungput in a chawnh peng. Cucaah cun David lungthin nih cun Bawipa a lawmhter tuk. A lawmhter tuk. Mi zei ruaram lo pawl le santlai lo pawl khuachung i zei ruaram lo pawl kha David sinah a dulam lungkua i ai thuh lio ah khan zei ruaram lo pawl khuachung i ai tlum lomi pawl kha David sinah an va zaam. Asinain zei ruaram lo santlai lo pawl kha David lungput le David nunnak le David ziaza nih khan a rak hip khawh tuk hna i santlai lo zei ruaram lo kha Pathian ralkap bu ṭhawng ṭha le Israel Judah ram caah hupphengtu ralkap bu ṭhawng ṭha Bawipa nih a ser hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Lungthin put thiangmi nih cun Bawipa hi an lawmhter tuk. Cucaah cun Pathian nih lungthin thar chuah lo in cun Bawipa lung hi kan lawmhter kho taktak lo. Cucaah cun kan lungput thar chuah hi Bawipa nih ai timhmi si. Cu lungput thar chuahnak hnga ding caah cun a thiang thlarau a kan pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun cu Thiang Thlarau a co i cu Thiang Thlarau hruai ning le cu Thiang Thlarau chawnhnak aw kha a ngai thiammi hna le a zul thiammi hna cu Bawipa nih duhsah huamsam in mi hmete kha mi ngan ah a cawi hna. Santlai lo kha mi nih upatmi le ṭihzahmi ah a ser hna. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun David nih cun mi nih zeitindah an ka hmuh ti hi biapi ah chia lo. Mi nih hmuh le mi nih hmuh lo ah khan a zia ai dang lo. Khoika hmun paoh ah a lungthin tak tein Bawipa kha a dawt i Bawipa kha a hlorh zungzal. Salm cauk khi a tam u cu David phuahmi lawngte an si. David ṭialmi lawngte an si. Khi vialte khi a hlawh a tlin tuk ca an si lo. Hlawhchamnak tampi David nunnak lamtluan khi zoh hmanh u. A no lio tein a pa innchung tangah nautapmi a si. Santlai lo ah ruahmi a si. Khuachung hmanh ah tlumtla in sianginn zong a kai lomi a si. Cucaah cun dawh David nih a ti cu ka pa tu ka khalhnak phong chung in a ka cawisangtu Pathian si ti cu. Leidip lakin a kan cawisangtu Pathian. Phong lakin a kan cawisangtu Pathian. David nih Pathian cu a upat. Zeitluk in ti hram a ton zongah caan ṭha midang lehrulhnak ding caan ṭha a neih zongah Bawipa kut tu si ko seh a ti. Hallelujah. Bawipa kut tu si ko seh. Zeicah a fiang tuk. Raldohnak cu Bawipa ta a si. Bawipa ta a si. Cucaah cun amah nih doh ai tim lo Bawipa kut tu a chanh i Bawipa hmai te tu a toidor tein a um. Cucu Bawipa nih a ngiat peng ko. A zoh peng ko. Ti hramtu tampi a nei. Ram chungah a him ti lo. Ramleng te lah seh ka himnak ding caah ka zam ne a ti le. Ramleng ah ka zam a ti le. Siangpahrang Akis kuttang mi hna nih an rak tlaih i siangpahrang pa sinah an va phakpi. A ṭih tuk le a phan tuk ah khan elaw ram chungah ka him ti lo le ka himnak hnga ding caah tiin ramral ka hong pet le ramleng ka hong pet le tu hi balo hei ka si chinchin ne hi ka lo ko ne la hi te a ti i siangpahrang hmai ah khan a khadi te hna kha a khabe ah ai thlorter le A molhmi bantukin vampang hnah ca hna ai ṭialter thurh le ai molhter kho. David dirhmun le nunning khi zoh hmanh. A duh lo tukmi dirhmun, mimolh dirhmun i ai dirter caan hna dawh a phak ve aw. Asinain cu lio caan zongah Bawipa cu ai bochan peng i Bawipa cu a hlorh i a tonmi thil kip kha Bawipa upat peknak le Bawipa hlorhnak caah a hman. Cucaah cun Psalm number 34 a hme pakhat ah khin Kawl Bible nih cun khat ting do kala do hnai thaura phiau nga chimo mi nga ku kwe mi zei bantuk khua caan hmanh nih hin ka deng hmanh sehlaw a khua caan nih hin Pathian ka thangṭhatnak cu a ka dawnh lai lo ti. Zei bantuk khua caan le dirhmun ka phak zongah Pathian cu ka lawmh lai i ka thangṭhat peng ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zei bantuk dirhmun na phak zongah Bawipa he fek tein i tlaih ko. Mi nih nai timh lo ning in purhdah na ton caan zong tampi um ko lai. Ti hram soisel na ton caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil a si hmanh ah Bawipa nih an chiahnak a si ahcun lunglawm tein tuah ko. Bawipa mit nih a kan hmuh ko. Caan ṭha i lak in ṭhat lonak kha ṭhat lonak in lehrul hlah u. Dawtnak le zaangfahnak tu in, ngaihthiamnak tu in, ṭhatnak tu in lehrul hna u. Dawtnak in lehrulhnak cu a ṭhawng tuk. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun David cu a lungput hi a thiang tuk le a lungthin hi a thiang tuk le cu lungthin a thiang tukmi cu hlorh le cawisan kha Bawipa nih a duh i milian ngan hna tampi thim awk an um ko na tein cu mi hna cu thim loin santlai lo bik te a simi David tu kha a thim i amah he cun hrawh khawh ti lomi biakamnak a ser. Bawipa min thangṭhat ko seh. David ci ruang chung hin ka tefa ka chuahter lai. Tefa. Vawleipi khamhtu Messiah. Mi tampi Judah eh, Israel hrinsor hna chungah khan Jacob hrinsor hna chungah khan hrin 12 an um na tein kha hna lakah Judah hrinsor kha a van i thim i Judah tefa hna lak zongah khan a unau chuahpi tampi amah nakin a ṭhawng ṭhami le a lianngammi tampi an um na tein cu mi hna cu i thlei loin a hme bik te a simi Lungput ah a thiang tuk i Pathian ṭihnak ah a rum tukmi David tu kha Bawipa nih ai thim. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih mi zeidah a kawl hna? Amah a thangṭhattu hna, amah a dawtu hna, amah kha biapi bik ah a chiatu hna kha Bawipa nih cun a mitthlir ve zungzal hna i cu mi hna sersiam le cawisan cu Pathian hmuitinh si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan hi zeitin dek hi lawmhnak bia zong chim manh lo pin sermon ah ka lan thluahmah le tu hi a donghnak tu ah lawmhnak bia ka van chim lai. Bawipa nih a kan zaangfah nan sin tein kan van phan kho. Tuzan tu cu thlacamnak kan nei rih lai lo. Bawipa nih Thiang Thlarau kan tuah i lamnak he tuzan cu khakha za rih seh. Thaizan ah Bawipa nih a kan zaangfah rih lai i Bawipa kan thangṭhat lai. Kha bantuk David bantukin minung hmai si lo. A thazaang dihlak a ruahnak dihlak in Bawipa a thangṭhatmi hna kha Bawipa nih a duh tukmi hna a si. Kha mi hna cawisan kha Bawipa nih a duhmi a si. Cucaah cun Bawipa thangṭhat ko hna usih. Hlorh ko hna usih. Khanak tampi khan kan sakpi u. Thawngṭha kan chim theng lo zongah ai cawhmehmi si. Thangṭhatnak ah mi tampi an luat. Ka hin hi siamah nu nih an inn rawl kan ei lio ah a ti le thangṭhat kong kha Monica nu le pa nih thawngṭha an kan chim le an kan cawnpiak le hneksak rengreng hnik ning ka ti le ka ban a fakmi kha ka hneksak le ka dam a ti hi aw. Hallelujah. Kha mi hmuh kut tongh bak a si. Cucaah cun eh tin tin ka van khang ta rih la eh. Lawmhnak bia ka chim la ka ti le ka vai vuan hoi. Kanmah khua ah khin Melbourne ah Pastor Amos kan ti le keimah he siang kan kai ṭi Melbourne ah. Macu nih cun tette a khammi cu Mizoram ah ummi an si le a kal ah khan lung a ngan tukmi um te. Macu cu operation tuah dih in doctor te nih khan appointment zong ṭha tein ni zong kha an suai dih cang te. Makha hlan deuh te ah khan camping a um te. Makha camping ah khan Bawipa nih a donghnak zan ah revival a kan pek ciammam la ti. Zeitik zawn ah khin lamkual khi ka va chuah le ka va lam manh hi ka thei lo ti. Ka nu kha ka hmai ah rak i hel lem ve ko le ka nu hnung zul in cun ka vai hel lem ve lo ka va tur lem ve ti. Kan thlan hi a chuah tuk ah hin heh tiah kan lam ti ko cu. Cun kan lam cu a van dih le ka zun chuak tuk le toilet ah ka va kal le ka zung ka va zung ti. Cu ahcun thi lawng te bak in ka zun ti cu. Makha thi lakah khan lung vialte kha a rak mot dih le a rak chuak dih ti. Operation tuah ding i an ka timi kha dap hman an van ka zaih ultrasound an ka zaih ṭhan tikah lung pakhat hmanh um ti lo ti. Hallelujah. Kha. Taksan exercise tuah le gym tuah hi a ṭha tuk. Cunakin a ṭha deuhmi cu spiritual exercise. Hallelujah. Thlarau exercise tuah kha a ṭha deuhmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hika lam tual ah he te kan i hlawh tu nai hna kha ka van i hlok le ka thlan hei chuah ning hi a mak kho tuk. Khin zauna a va kal i thlanvai chuahter hau lo. Ka han ka thlan a chuak cang. Ka kefah zong ka philh dih. Ka van lam le tu kha kai lawm kho tuk. Ka van lam tikah ka thin kha tur cang cu. Ah, mak kho tuk. Atu hi ka fresh tuk cang. Tu zan ka miku thawt lai ding ni hi mak lai. Cucaah cun thaizan rak kan hruai u. Thla cam u. Bawipa sinah ap u. Thiang Thlarau sawm u. Thangṭhatnak ah luatnak a um. Thangṭhatnak ah damnak a um. Hallelujah. Mi hmuh kut tong in cu thangṭhatnak luatnak cu tutan hin kan tem khawh nakhnga Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. David zong a thazaang dihlak in Bawipa hmai ah a lam. A degree a biapi ah chia lo. A siangpahrang puan kha ai phoih kha tlangbawi puan le hmang ṭhia kha i hruk in a thazaang dihlak le a ruahnak dihlak in Bawipa hmai ah a lam i Bawipa cu sunparnak a pek i mipi hna nih Bawipa umpinak hmelchunhnak ah Pathian kuang cu Jerusalem ah luhpi kha. Cucaah cun kan innchungkhar ah Khrihfabu ah Bawipa kuang a phakpi khotu kan si khawh nakhnga lamnak in Bawipa thangṭhat hna usih. Kan lungthin nih hin Bawipa sunparnak pe ko seh. Bawipa hmaiah kan lungthin hi tharchuah a si i amah caah zeitik caan paoh ah kha a kan ti paoh ah eh a ti i fawi tein a nawl ngeih ai thawh khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.